Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Clip pou zot, hein, l'émission de toutes les semaines, ici même, Bassin Labou, mé nou pouré fé sa ayèr, hein. Isi, nou la shoizi Bassin Labou parske nou lé se soir in ti pé dan in milié in ti pé konvivial, parske nou na la kuizine de lot koté, nou na lé zoi, lé kanar, lé poul d'o dan le fon laba, i fé dézord, kèlk pèrsone antrin kozé, parske nou lé osi nonbré se soir ke le nonb de poison lé dan le fon la rivièr laba la. Mé na kèlkin avèk moin se soir ke sa fé plézir azot de konèt, parske li apèl Steven. Steven, bonsoir. Steven, hein, é li lé avèk nou aswar. É li sa prézant anou dé troi morso se soir, hein. Alor, oui. Steven, koman i lé ? Lé la, trankil. Lé la, trankil. Ah oui. Steven, ou lé dan le milié de la kuizine osi. Oui, oui, hein, la kuizine. Avèk out papa, parske le papa té fé in méchoui de lot koté laba. Oui, avèk papa. La semèn dernièr, la dernièr foi, out frèr. Oui. Hein, é ou, la kuizine, sé in afèr ou koné bien, hein ? Ben, amoin, mi lé plito dan le domèn sandwicherie. Sandwich ? Sandwich, ouais, plito kebab, lord, ah ouais, plito dé trik konmsa. É koman ou la fé pou aprann lé sandwich, ou ? Ben, dopi tan pti, ben, tout mon fami lé dedan, mi té travay avèk mon tonton. Déza, ben, mi salié ali, Krishna. Ah ouais. É dan la fèt forèn, apré, navé in restoran, mi té travay avèk li, li la form amoin. Ah ouais. Ben, apré, ma grandi ladan, mi té fé marshé nuit avèk papa, maman. Marshé nuit du dimansh, du samdi, promié samdi du moi. Promié samdi du moi o Barachois. Barachois, oui. Ouais, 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 ouais. É dan tout lé bann sandwich ke ou fé, lékèl le top, le méyèr, le sandwich ke tout le moun i vien pran ? Ben, nou, sak tout le moun i vien pran, sé l'américain kebab. Américain kebab. Voilà, ouais, sa sé le pin, ben, sé le pli gro pin ke nou fé. De partikilarité ke sé la, li ? Ben, sé in pin, sé in américain ke néna dé étaz. Dé étaz ? Voilà, dé étaz. Lasansèr i mont su dézièm, hein ? Non. Oh, non ? I fo. Parske lé bouratif, sa, non ? Mé sa va, lé asé bouratif, mé la demoun i manz bien kanmèm. Hein, ouais, ouais, ouais. Sa sé le méyèr sandwich. Ben, sa sé le pli koni. Voilà, sa sé sa la fé konèt amoin plis dan Sin-Dni. Ouais, ouais, ouais. Talèr la, laba, ou la di amoin konmsa, i kout 6 éro. Voilà, oui, sé sa. Si le moun la manz midi, le soir, li na du mal a manzé. Oui, sé, voilà, lé asé konsistan kanmèm. Ouais, é bonpé zépis a l'intérieur, de la viann asézoné. La viann, salad, tomat, frit, gruyère. Ouais, ouais. Voilà. Ékout, mé na zafèr la. Ah oui. Mé fo la boush lé gran pou gingn mèt sa dan la boush. Non, mé ou manz kouto, fourshèt. Ah, i manz avèk kouto. Kouto, fourshèt. Parske sandwich, konm la, i manz avèk kouto, fourshèt, alor. Oui, ben, sé la té oblizé, ben, tèlman konsistan. Ah, moin, dizon, sa di momon konmsa, sa manz in morso de pin avèk kouto, fourshèt, va kriy si moin. Ah. Mé la, sé la nouvèl métod, alor. Voilà, konm la, mèm, ti, plis sé gro, plis de moun i èm. Ouais, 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 ouais. Ben, donk, ouais. É apar lé sandwich, hein, la mizik, sa, in afèr ou i èm osi ? Oui, mi èm, mi èm osi la mizik. Ouais, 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 ouais. É kosa ou i èm konm mizik konmsa ? Ben, mi èm bien, ben, mi ékout in pé tout. Mi di, ben, séga, raga, kalipso. Kalipso osi ? Oui, kalipso osi, mi ékout, oui. Ah, ou ékout kalipso ? Oui, mi ékout osi, ben, la madam. Démodé sa, pèrsone i ékout pi sa. La madam i èm bien osi kalipso, ben, li, voilà, oui, mé mi plézant parske moin, mi ador kalipso, hein. Ah, lé top. Ouais, parske ou koné, moin, moin lé basis, é mi ador zoué du kalipso, la bas, hein. Si, lé bien sa. É lontan, kan té dans kalipso la, sa sété touzour apré in slow. Hein, pou ke ou kit in ti pé out partenèr avan pran in séga, in vré, té mèt in ti kalipso, omoin konmsa té bouz konm in slow, mé in ti pé pli rapid, hein, é donk, du kou, ben, ou té éloign in ti pé plis de partenèr, ah, konmsa, ben, lé bien. Kalipso té gayar, hein. Ah ouais. É ou na dé zartis konmsa ke ou koné bien ? Ben, ouais, mi èm bien Midnight Grover. Midnight Grover, hein. Oui, sé mon madam la fé konèt amoin, ouais, ouais, avèk mon bopèr, mon bofrèr. Madam, koman i apèl ? Liz. Ah, Liz i ékout aou, ya ? Ah oui, li ékout amoin. Ah, i ékout aou, ya. Bon, ok. Kalipso, sa, oui, sa. Anou, nou èm bien. Ah, ouais, ouais, ouais. Dakor. É moin, mi fé in ti koukou a kèlkin ke mi koné bien, i apèl Faro. Oui. Faro, li, sé, ah, li èm kalipso. Dayèr, li la fé, néna dé klip ki pas shé nou, hein, dé klip de kalipso, hein, ki pas shé nou. É lé morso, lé gayar, lé formidab, lé bon, hein. Nou ékout sa in ti kou, Midnight Grover. Midnight Grover, Anita. Anita. Ah, oui, sa lé bien. Oui, lé bon. Chloé lé a la manèt de lot koté laba, mi kroi ke Chloé fine trouv le morso é tout, la, le morso lé parti la, hein. Lé bon, pa de sousi, lé bon. Le tan in ti zénérik ou ariv, hein, sé in ti introdiksion, fé tut, tut, apré le morso i ariv tout de suit apré. Lé bon. Alé, lé parti alor. In jenn tifi, non'y sé Anita. Dépi moin konèt li, pa zamé travay. É kan ki drivé tout la zourné, an la fin soiré, pèrsone pa ni larzan kony. Oh non. Woy, mon té ké lé zap. Woy, Ou la gingn pran ladan konsa. Yoyo Anita, sa fé ankor fé la, ou la fé ankor pou ladan. 3 èr matin, Anita ja lévé, i komandé tout moun in pwin sigarèt. I touzour fin, i touzour mal, mé la fin simèn pèrsone pa ni ladan kan i di mwin. Woy, mon té ké lé sa, woy, Anita, ka pran ladan konsa. Mon té ké lé sa, vola. Woy, yoyo Anita, sa fé ankor fé la, ou la fé ankor pou ladan. Woy, mon té ké lé sa, vola Anita, ka pran ladan konsa. Di mwin Anita, di mwin. Woy, yoyo Anita, sa fé ankor fé la, ou la fé ankor pou ladan. Ay, ay, ay. Mwin té ké lé sa, vola. Ola Anita. Oh. Di mwin souplé, di mwin. Anita, Anita, doublé. Ah. Mwin té ké lé sa, vola. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso. Ébin. Na dot mizik konmsa ankor ? Apré, mi ékout in ti pé tout, mi ékout, bin, nout zénérasion osi. Ouais, ouais. Mi di, nou ékout in pé Kaf Malbar. Kaf Malbar. Voilà. Ouais, Timat. Timat, tousa. Ouais, tousa, nou ékout osi. Ah ouais, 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 hein. C'est ce qu'on appelle un petit peu de la musique urbaine, la musique de jeunes. Voilà, la musique, voilà. Un petit peu urbaine avec du raga et tout ça, comme ça. Voilà. Oh, ben, ankor raga, oui. Oui, raga, non, ankor, oui. Apré, na séga, bin, mi ékout in ti pé tout. Dancehall osi. Ouais, ouais, ouais. Oui, mi ékout in pé tout, zénéralman. Ouais, ouais, ouais. É la, kèl morso ou la shoizi pou nou tout de suite, la, la, la ? Bin, in ti Kaf Malbar, par égzanp. Ti Kaf Malbar ? Ouais. Ouais. Sé ou k'i vé. Ah, sé ou k'i vé. Sé ou k'i vé. Ouais, ouais, ouais. É Kaf Malbar lavé ankor shové oubien lavé pi shové, la ? Si, lavé shové. Ah, dan se tan-la, lavé ankor shové. Dan se tan-la, lavé shové. Dakor, alor, ouais, Kaf Malbar la marké dé zénérasion, li, kan mèm, hein. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Li la mèm trouv in bon shantèr. Zordi, nou antann in ti pé moin parl de Kaf Malbar, voilà, parske pétèt li sort in ti pé moin, épi apré, li lé moin prézan sur les écrans, sur, oui, chez nous, par exemple, et tout ça. Mé li lé touzour dan le kèr, voilà, li lé touzour, jeune marmay, hein. Oui, sé sa. Ouais, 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 hein. Lé bon, ékout, lé parti alor, hein. Lé bon. Kaf Malbar avèk le morso ki apèl Sé ou k'i vé. Sé ou k'i vé, hein. Ouais, lé bon, alé, lé parti. Gal, sé ou k'i vé. Mi koné mi na pi le shoi. Bondié i donnra pi moin le shoi. Mi vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé, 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 pa moin, sé ou k'i vé. Je l'ai su tout au début, la première fois que je t'ai vu, j'ai compris que t'as été créé pour moi. Dédicacé par Almighty, je ne peux plus défiler. Même sans rendez-vous, sé ou k'i vé. Mi pé pa lès aou pasé. Devan moin, sé ou k'i vé. Je veux de l'amour et spécialement la tienne. J'aimerais que tu sois la mienne. Ce n'est pas un secret que je suis fan de toi. Comme une fleur pour toi, mon cœur se fane. C'est ainsi, c'est ainsi, je t'attends. C'est ainsi, je souhaite que tu sois ma princesse. Que tu me montres le righteous. viv sé avèk ou, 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 évolié èk ou, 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 eh, komansé fini èk ou, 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 rès avèk ou, tan Bondié i vé, eh, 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 ma priyé, ma loué, ma demandé ke nou dé i rès ansanm pou la vi. Ma la shoizi aou, ou, ou. Ou pé disparèt, ma rod aou, ou, ou. Mon bann santiman amoin lé o, o, o. Mi èmré lév o mèm nivo, o, o. Je veux de l'amour et spécialement la tienne. J'aimerais que tu sois la mienne. Ce n'est pas un secret que je suis fan de toi. Comme une flamme pour toi, mon cœur se fane. Ces temps-ci, ces temps-ci, je t'attends. Ces temps-ci, je souhaite que tu sois ma princesse. Que tu me montres le righteousness. Tan, tan, oh, oh. Kan nou sra si mèm nivo, oh, oh. Nou va bat karé an moto. Si ou préfèr dolo, na pa bato, oh, oh. Nou va alé an éliko. Donn anou in ti kaz, ma fat la, oh. Èk kontantman sra nout shato. Si sa mèm i fo. Ou koné bien ke sé avèk ou mi vé viv mon vi, na poin d'ot rivalizé èk ou. Mi refiz in ot koté, moin mi vé pèrsone apar ou. Mi lé sir ke rienk koté ou mi va viv lamour. Rienk koté ou. Je veux de l'amour et spécialement la tienne. J'aimerais que tu sois la mienne. Ce n'est pas un secret que je suis fan de toi. Comme une flamme pour toi, mon cœur se fane. Ces temps-ci, ces temps-ci, je t'attends. Ces temps-ci, je souhaite que tu sois ma princesse. Que tu me montres le righteousness. Je veux de l'amour et spécialement la tienne. J'aimerais que tu sois la mienne. Ce n'est pas un secret que je suis fan de toi. Comme une flamme pour toi, mon cœur se fane. Ces temps-ci, ces temps-ci, je t'attends. Ces temps-ci, je souhaite que tu sois ma princesse. Que tu me montres le righteousness. Je l'ai su tout au début, la première fois que je t'ai vu, j'ai compris que t'as été créé pour moi. Dédicacé par Almighty, je ne peux plus défiler. Même sans rendez-vous, sé ou ki vé. Mi pé pa lès aou pasé. Dovan moin, sé ou ki vé. Mi vé. Dovan moin, sé ou ki vé. Dovan moin, sé ou ki vé. Dovan moin. Dovan moin. Nou lé ankor la, hein, Steven ? Oui. Steven, Steven. Oui. Alor, fo dir a tout le moun ke si la bezoin oir aou, lé trè sinp, hein. I vien a koté Carrefour, a koté Carrefour Sainte-Clotilde. Sainte-Clotilde. É la, ou na le snack. Le ti koin sandwicherie. Le ti koin. Sandwicherie, voilà. Hein ? Na moun i pas la tou lé zour ? Oui, na kan mèm demoun i pas. Ouais, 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 ouais. Bien, la fine èt asé in pé koni. Na konbien d'tan zot lété la, sa ? La, i fé 6 an. 6 an zot lé la. 6 an nou lé isi. É na in ti parking, demoun i ariv, oui, na in ti parking, voilà. Tousa, trankilman, li vien pran pa le midi. Voilà. Pa le soir. Le vandredi ke le soir. Le vandredi soir, ouais. Ke le vandredi soir, voilà. Vandredi soir. É le vandredi soir, na demoun la, hein ? Oui, ah oui, le vandredi soir, na asé demoun. Ouais. É samdi, dimansh, non, hein ? Samdi, dimansh, non. Samdi, dimansh, zot i sava dan lé marshé de nuit. Voilà, samdi, voilà, kan na marshé de nuit, voilà, non, pa marshé forin, mé dé, voilà, manifestasion le soir, voilà. Ouais, ouais, ouais. É la, laba, zot i fé sandwich osi ? Nou fé plito ropa. Plito ropa, hein. Méchoui. Méchoui, oui. Voilà, é broshèt, voilà, kabri masalé, voilà. Kan zot i fé le marshé de nuit a Saint-Denis la, le barkèt kabri masalé, voilà, sa. Na demoun i vien. Voilà, sa, na demoun i vien shé, oui. Ah, ok, ok, ok. É parèy, i mèt in ti pé la mizik osi a koté, i zoué in ti pé de la mizik é tou. Oui, ah, oui, non, ben, sé lorganizasion, ben, Saint-Denis, ben, banna i fé zoué dé, troi ti group, i mont, i désann dedan. Ouais, dan lalé. Hein, é la, demoun i vien dovan zot, ki atann ropa, i shant in pé tout, voilà, i asiz dan la tab, la shèz, tout. Ah, zot na la tab, la shèz, tout. Sa, sé la méri mèm, i mèt tout, la méri mèm i mèt a dispozision. Voilà. Ah, super, alor. Alor, dé morso, la, di amoin, talèr, nou la ékout in ti morso calypso, apré nou la ékout in ti morso in ti pé pli dance, in ti pé plis mizik de jenn avèk Kaf Malbar. Voilà. É de la mizik lokal, ou ékout in ti pé la mizik kréol, la mizik séga, ouais. Ah oui, séga, oui. Kaf Malbar, mizik kréol osi, oui. Mizik séga, alor. Séga, oui, mi ékout osi. Ouais, ouais. Mi èm bien, mi èm bien Aubin. Apré, ben, néna, ben, Apollonia, konm mon ti frèr. Apollonia, Apollonia, ouais, lé top. Ah ouais, ouais. Ben, é dan Aubin, kisa ou yèm konmsa, konm morso konmsa, hein ? Ouv la port la, madam la. Robert Soula, oui, Robert Soula, ah ouais. Ouais, Robert Soula, ouais, ouais. Apré, mi èm bien Bravo Mama, sa osi, lé bien. Ouais, ah, mi èm bien tout, ali, fransman, li mèt lanbians, lé top. Ah, ou koné ke Aubin, Sé in Rodrigué. Oui, oui, oui. Sé in Rodrigué. Sé in Rodrigué, voilà. Sé in Morisien, mé in Morisien plito de l'île de Rodrigue. Voilà. Voilà. É a Rodrigue laba, nou fé in ti koukou a tout lé pèrsone ki rogard anou a l'île Rodrigue laba, avèk Nani ki lé laba, avèk Tikoulou, Pierre-Louis, hein, Pierre-Louis ki lé laba. Pa mal de shantèr. Oui, na pa mal, je crois. Hein ? Oui. Ah, super. Nou ékout Aubin ? Ouais, nou ékout Aubin. É avèk le morso ki apèl kèl morso ? Bravo Maman. Bravo Maman. Ouais, sa lé bien. Alé, bon, alor, Chloé, ou la antandi la, hein, Bravo Maman de Aubin. Alé, lé parti. La flam sa va. Souvenir, nostalzi mon lanfans. Non, li parti an abondans. Néna mazine kan nou ti pé zoué la kaz mama. Non, nou pa ti fé préférans. Nou nésans, nout légzistans. Zordi mon mama, mon sant sa pou toi, rekonésans. Mon salié toi bien ba. In ti klin d'èy mon papa. Pou zot konba, pou fé grandi zot ti baba. I fo ankor mon tié sapo. É mon ofèr toi to kado. Atravèr sa mésaz mèm pou bann mama ki la-o. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Souvenir, nostalzi ladolésans, fine touzour marké par to prézans. Toi mon la rèn ki fine touzour la mèm dan la pèn. Nou ti viv dan nout fason, pou toi té na touzour solision. Avèk konviksion, direksion de désann bo lakour. Nou la mizèr ki pou fèr, to ti al rod la vi lor la mèr. Mèm la vi amèr, to pa pèr rékonfort nou dan malèr. Ankor in foi, mon tié sapo, mon salié toi bien ba. Atravèr sa mésaz mèm pou bann mama ki la-o. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mon mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mon mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Bravo mama, gras a toi si zordi mon la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. In omaz pou bann mama ki né pi la. Sé pou sa mon di bravo, ansanm nou kriyé bravo. Ébin, nou lé toujour la, nou lé toujour la se soir, isi mèm, Bassin Labou, avèk Steven. Oui. Avèk Steven se soir, ki fé anou le plézir de clip in ti pé pou nou, hein. Konmsa i di, hein, clip in ti pé pou nou, hein, dé troi morso. Nou la pas de pa mal de morso. In ti pé de tout lé mizik k'ou la fé, hein. Oui, in ti pé de tout. Ouais. Kosa ou yèm ankor konmsa, la ? Bin, moin fine fé séga. Fine fé séga. Séga. Fine fé dancehall ankor ? Ébin, in mizik, mi èm bien ti nouvo morso Junior la. Sa lé pa mové, ti konpa li vien fé la. Mi èm bien sa. Mé la dernièr foi la pran sa osi. Ah, bon, sa osi alor. Ah, fo kopié, sé li alor. Mé pétèt in ti Mat, non ? Ah oui, ti Mat osi, ti Mat, voilà. Ouais, ti Mat lé bien osi. Mi èm bien. Ah, Sivadji i koné in pakèt morso ti Mat, Sivadji osi, lot koté laba la. Oui. Ah, moin, Maïla, mon noir, dan loto, tou lé zour, ékout rienk ti Mat. Oui, mé na tèlman ti Mat. Ouais, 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 ouais. Non, bin, son dernié, Pa intéré osi, lé valab. Ouais, Pa intéré. Ouais, sa lé valab osi. Lé bon, alor, ah, mi koné morso la, Pa intéré. An tou ka, le morso la lé komik. Mi di, banna, ékout bien le tèks. Oui, voilà. Pa intéré. Pa intéré, hein. Ouais, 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 ouais. Mèt sa tout de suit. Oui, mèt sa tout de suit. Lé bon, alé, lé parti, alor, ti Mat, Pa intéré. C'est encore moi, bâtard. Eh, gars de quoi ? Oh. Oh, ça. L'élite, c'est nous, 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 nous. Damok, ti kok. Té, maman, maman. Ou tèks lé gars rienk le vandredi pou oir kosa i fé aswar. Èske lékip i bouz an bwat ? Parske ou koné, anou, nou noy le karé 100 mèt. A boutèy, nou pèy an èspès, fé pa shèk an bwa. Ou vé sort ansanm nou tou lé week-end. Ah bon ? Èt an plas konm nou tou lé week-end. Konm nou. Ou vé èt si nou tap tou lé week-end. Ou fé snap ansanm nou tou lé week-end. Mé na konpri ton jeu. Par intéré. Oui. Ou vé frékant lé gars par intéré. Yeah, yeah. Ou tap la biz lé gars par intéré. Fé foto ansanm lé gars par intéré. Kamarad, koman fo bandé, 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 vo myé bandé, bandé, bandé. Kamarad, koman mèm i di vo myé bandé. Ou vé zis sèp la fors, ou vé zis sèp la gloir, ou vé zis èt sou mon bra pou briy sou mon limièr. Ou vé zis sèp la fors, ou vé zis sèp la gloir, nou koné ton lanvi flanbé, i dat pa d'yèr. Mé sa i marsh pa konm in talon. Ou fé le gars o nivo moulé, mèm pa sou mon talon. Lès aou tousèl, lé pis devan na oir sa. É konm di Black T, astèr koman ou ral sa ou ? Par intéré. Oui. Ou vé frékant lé gars par intéré. Yeah, yeah. Ou tap la biz lé gars par intéré. Fé foto ansanm lé gars par intéré. Kamarad, koman fo bandé, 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 vo myé bandé, bandé, bandé. Kamarad, koman mèm i di vo myé bandé. Kamarad, koman mèm i di vo myé bandé. Mé ousa ou lé, ou vréman konm i lé débordé. Tro de konfians la, ou néna dé zèl. Nou défann, respiré, koup lé dé zèl. Eh, mé ou vé marsh san moin pou koué ou ? Di amoin ou vé skwat san moin pou koué ou ? Pétèt parske mi néna in gro loto, ou mi néna in pé loro. Kan ou donn in pié, li pran in karo. Pow ! Par intéré. Oui. Ou vé frékant lé gars par intéré. Yeah, yeah. Ou tap la biz lé gars par intéré. Fé foto ansanm lé gars par intéré. Kamarad, koman fo bandé, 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 vo myé bandé, bandé, bandé. Kamarad, koman mèm i di vo myé bandé. Eh, kamarad, koman moin mi di fo bandé. Sa pou tout kamarad i marsh ansanm ou par intéré. Ou néna in pé larzan, ou néna in pé la notoriété, ou néna in pé la fors, ou néna in pé sesi, ou néna in pé sela. Sa pou tout banna sa. Anou i èm pa banna. Sanjiva, remets moi le refrain, s'il te plaît, frérot. Par intéré. Ou vé frékant lé gars par intéré. Ou tap la biz lé gars par intéré. Fé foto ansanm lé gars par intéré. Kamarad, koman fo bandé, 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 vo myé bandé, bandé, bandé. Kamarad, koman mèm i di vo myé bandé. Eh, nou lé la, nou lé la, nou sava pa, nou rès la mèm, nou lé isi, Bassin Labou, laba, na le méchoui, lé tann griyé, néna osi dé broshèt de poulé laba, tann griyé. La semoul ki rès antrin se fèr, parske an fèt, la, sé in janr de couscous se soir. Oui, voilà, sé in janr de couscous. Papa laba, granpèr osi, lot koté. Oui, granpèr osi. Koman i apèl ? Pépé, Pépé Gilbert. Pépé Gilbert osi, lé lot koté laba, hein. É apré, dan le couscous, néna in ti sos sekrèt té fé par Mami. Mami la fé, voilà. Mami koman ? Mami Roland. Ah, sé èl ki fé le ti sos sekrèt la. Voilà, èl la fé le ti. Dakor, alor, ok. Bon, mami i koné bien bann sos sekrèt la, hein. Ah oui, banna, oui. Apré, i fo pas la min, i fo dir, i fo Oui, voilà, konmsa nou gingn ropran. De zénérasion an zénérasion, la sos i devien pli sekrèt. Hein ? Ah. Kisa i koné ? Pétèt domin nou osi nou koné sèt sos la. Ben oui. Dakor. É dan zot fami, tout le moun na la barb ? Ah oui, sof ou pépé, li vien la razon, papa di amoin. Papa, li lé rekonésab. Ah oui, pa, bin, tout demoun i koné par rapor son barb. Voilà, donk, lé jan ki vé alé dan lé marshé de nuit, ah, bin oui, sé, ouais, dirèk. In boug avèk in barb blansh de Pèr Noèl, konmsa. Sa, sé son papa, sa. Ah oui. Dernié morso pou fini, in. Bin, mi èm bien ti morso Ségaël, ouais. Ouais. Le ti Ségaël, ah, bin, le nouvo, la. Ah, Travay pou gagné. Voilà, mi èm bien sa. Travay pou gagné. Ouais, travay pou... In, travay pou gagné. Sa, la, li koz avèk son ti garson, li, in. Oui. Sé, ou va réisir in zour, travay pou gagné. Ouais. In, sé la vi. Ouais, oui, sé la vi. Parske oblizé travay pou gagné, na lontan, ou koné sa. Ouais, bin oui. Travay, sa, sé in afèr ke zot i koné fé sa an fami, zot, sa. Oui, an fami, oui. In, an fami, travay, zot. Travay, ouais. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, oblizé travay. Oblizé, in. Pé ke pas par la. Ou na pa le shoi. Bin oui. Voilà, voilà, voilà. Nou mèt sa, apré nou revien apré. Lé bon. Lé bon, pa de sousi. Alé, Ségaël, Travay pou gagné, épi apré nou revien. La Rényon, mon péi, mon nasion, mi dévoil azot mon fon kèr. Lé zafèr lé koman mèm, mèm. Aprésié ali, sa sé Gaël sa. Défoi mon tèt i rod séré kan mi oi dé troi mantalité. Gaël, rienk ou la. Mi di pétèt fo èksplozé. Koi fé la, lé gars ? Eh, ah, ou lé la, ou ? Si sé konmsa pou avoir le respé. Moin la touzour gard mon sanfroi. Déza la, tap pa si la bout mon loto, koman ? Excusez-moi, la. Kan mi kroiz dé troi. Zot vé boir in kou, pa in problèm. Par kont la, lalkol, pèy le ji pou zot, moin, lé gars. Le shien i aboy, i mord pa. Pétèt dedan mon fran-parlé, na dé shoz ke i déplé. Moin dan mon kèr lé pa mové, mé fo pa marsh si mon pié. Sak moin néna, moin la pa volé. Fé konm moin dalon, travay pou gagné. San mon kouraz, moin la galéré. Mé koman ti pé, koman ti pé pléré ? Sak moin néna, moin la pa volé. Fé konm moin dalon, travay pou gagné. San mon kouraz, moin la galéré. Mé koman ti pé, koman ti pé pléré ? Mi di aou lé koman mèm, mèm. Zordi domoun na poin rézon fé vilin manièr èk mové lintansion. É si ton figir i konvien pa, zot i ézit pa pou alé grat ti boi. Mi préfèr rès dan mon koin. La vi lé bèl, mi aprési amoin. Mi di pa toi ke la poin sousi. Konm tout domoun, mi zèr ali. Ti fé konmsi ke ti oi pa moin. Ti vé savoir tout si moin. Ti kroi pétèt ki blès amoin, mé sa i atin pa moin. Sak moin néna, moin la pa volé. Fé konm moin dalon, travay pou gagné. San mon kouraz, moin la galéré. Mé koman ti pé, koman ti pé pléré ? Sak moin néna, moin la pa volé. Fé konm moin dalon, travay pou gagné. San mon kouraz, voilà, dernier virage, nou fini la-dsi avèk se morso de Ségaël la. An tou ka, nou la fé anou plézir de resevoir aou avèk nou, Steven. Hein ? Ouais, oui, amoin osi parèy. É mi profit k'ou lé la pou fé in ti koukou a tout le moun k'ou koné la, non ? Ben, déza, ben, in ti bonsoir mèm madam. Ben, tout la fami, tout sak i rekonèt amoin. Ouais, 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 ouais. Dakor. Alor, épi apré, si lé jan i vé trouv aou, i koné, ben oui, i koné ousa fo vni, ben oui. Hein, Sainte-Clotilde, laba, dan le pti, le snack bar, voilà, le pti koin sandwichri. Le pti koin sandwichri. Ouais. Hein, épi fo alé voir le sandwich amérikin. Ouais, kebab amérikin, kebab amérikin. Voilà. Voilà, hein, sa sé vréman in spésialité, sé zot la kréé sa. Voilà, sé nou, voilà. Bien. Sé le spésialité, voilà, hein, le bar anba. Ouais, ouais. É dir ke dé manzèr de ri konm dé Rényoné i ariv défoi a doné dé leson a dé manzèr de kebab ke de lot koté, hein, kan mèm, hein. Ah oui, mé apré de ri la, sa, La Rényon, ben, nou préfèr zot ri. Mèm zot, ah oui. Mé dan la sandwich, i vann pa de ri, hein. Non, ke sandwich, nou, voilà. Voilà. É zot i fé zot griyad, zot mèm isi sur plas, zot i fé kui, la, voilà, tout sur plas, oui. Tout sur plas. La brosh, tout sur plas, voilà. Voilà, alor. Ok, Steven, mèrsi bokou. Lé bon, mèrsi. Hein ? Nou retrouv la proshèn foi, alor ? Lé bon, la proshèn. Ben, lé bon, alor, ok. Nou lété dan lémisyon Clip pou zot avèk Steven zordi, épi nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon, toujour sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.